Ndabaramukije abandi ndabaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana natwe mwe banywanyi mukurikira uyu muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane kandi adahumuriza, aho tugiye kwibanda ku bintu bikomeye cyane kandi biteye ubwoba biriko biraba hagati y'u Burundi n'u Rwanda, aho Perezida Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cy'u Burundi akomeje gusotora u Rwanda mu gukora ibikorwa biteye isoni kandi bibabaje bigamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ariko Perezida w'u Rwanda General Major Paul Kagame nawe akaba ari kumuha ubutumwa buhambaye cyane bumwereka ko igihe atakisubiraho ngo ahagarike amabi ari gutegura bishobora kumubana bibi cyane. Byose nyine mugiye kubikurikira kuri uno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, udushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Kubera iki Perezida Evariste Ndayishimiye ashaka gusotora u Rwanda? Kubera iki Perezida Evariste Ndayishimiye ataco ariko arakora kugira ngo ahagarike amabi ariko arategurwa n'ubutegetsi bwiwe? Amakuru adushikira aremeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye icyo ashaka kandi agamije ari uguhungabanya umutekano w'u Rwanda, u Rwanda n'u Burundi bikinjira mu ntambara, bityo bigatuma abarundi batongera kuraba ibibazo bitandukanye biri mu gihugu cy'u Burundi, ahubwo nyabuna bakaraba intambara iriko iraba. Ariko abatari bake, abasesenguzi, abakurikirana ibya politiki mu karere bakabona ko Ndayishimiye yabagiye gukora amakosa akomeye cyane, kuko kuva bashitse ku butegetsi batabashije no gufata n'umutumba nk'uko bakunze kubyivugira. Murazi ko umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyani Ndikuriyo yavuze ko bafashe igihugu nta n'umutumba babashije gufata bagashyika ku butegetsi kubera amasezerano ya Arusha yabereye muri Tanzania. Kuva icyo gihe kugeza uyu munsi igisoda cy'u Burundi aho kugira ngo bacyubake, ahubwo nyabuna baragisenye ku buryo bukomeye cyane, kugeza naho ku butegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye abatari bake batabakomoka bagata igisoda, abandi bagapfira muri Kongo, abandi bakaba bapfungiye mu busho butandukanye ngaha mu gihugu cy'u Burundi bazira kwanga kurwana na M23. Ibi akaba ari ibintu rwose byazahaje igisoda cy'u Burundi, kugeza naho abarundi bavuga ko nta gisoda bafite. Murazi ko umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyani Ndikuriyo aherutse gutangaza ko imbonerakure zokwitegura zigacungera igihugu kuko nta basirikare igihugu cy'u Burundi gisagaranye. None ibi byose Perezida Evariste Ndayishimiye ari kubirengaho agashoza intambara ku gihugu cyitekaniye, ku gihugu kimaze imyaka myinshi kirimwo amahoro n'umutekano, ariko amahoro yabonetse ku kiguzi cy'amaraso kitari gike, aho ingabo ndetse na General Major Paul Kagame bahagaritse jenoside mu mwaka w'1994, jenoside yahitanye abo mu bwoko bw'abatutsi batari bakeya, abasize bakoze iryo bara bagahungira ku butaka bwa Kongo. Ariko kugeza uyu munsi Perezida Evariste Ndayishimiye nabo bafatikanije gutwara igihugu cy'u Burundi bakaba ariko barabasasira indava kugira ngo bongere bagaruke bakore ayo mabara. Ibi byose rero Perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yakunze kwerekana ko batabyihanganira, kandi avuga ko uzamusotora wese intambara izatangurira iwe ikaba ari naho irangirira. Aka kanya Perezida Evariste Ndayishimiye afatikanije na mugenzi wa Kongo bamaze igihe kinini batoza interahamwe, aho interahamwe Wazalendo ndetse n'ingabo z'u Burundi n'abarwanyi bakunze gukora amabara atari make ku butaka bw'u Burundi bitwa imbonerakure. Bose bakaba bamaze iminsi batozwa mu kibira kugira ngo bitegure urugamba rwo kuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda, ariko bakaba barahuye n'ingorane zikomeye cyane, aho bose bashiriye rimwe batazi ikibabayeho. Bamwe n'abandi bakavuga ko ubu ari ubutumwa bukomeye cyane nyakubahwa General Major Paul Kagame yahaye Perezida w'u Burundi kugira ngo ntazasubire n'undi munsi kugira icyo akora ndetse no kugira icyo atekereza.
umubano w'Uburundi n'u Rwanda ngo watosekajwe n'ibinyoma bya Perezida Evariste Ndayishimiye. Ndayishimiye agira ibinyoma biteye ubwoba. Ibi ni ibyatangajwe na mugenzi we w'igihugu cy'u Rwanda General Major Paul Kagame, aho yavuze ko ububeshi n'ibinyoma bya Ndayishimiye aribyo byatumye umubano uri hagati y'u Burundi n'u Rwanda utosekara ku rugero rukomeye cyane, kugeza aho u Burundi bwiyumvira gutoza inkorabara zasize zihekuye u Rwanda. Umubano w'Uburundi n'u Rwanda ngo watosekajwe n'ibinyoma canke ukutavuga ukuri kwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ibyo bishikirizwa na Perezida Paul Kagame arongoye u Rwanda. Mu kiganiro aherutse guha ikinyamakuru Jeune Afrique, Perezida Paul Kagame yamenyesheje ko ataco atakoze mu kubahiriza ibyo yasabwa na leta ya Gitega, ariko biba impfabusa kubera ko yahavuye atahura neza ko ariko agiranira ibiganiro byubaka n'umunyabinyoma, umuntu ufise politike yashaje. Perezida Evariste Ndayishimiye ni umunyabinyoma. Ibi byashimangiwe na mugenzi we w'igihugu cy'u Rwanda, kandi biza bigaragaza ko ari umunyabinyoma, nk'uko n'abarundi batandukanye yaba abari mu gihugu ndetse n'abari hanze y'igihugu bakunze kwemeza bakanashimangira ko Ndayishimiye iki ari ibinyoma ndetse no guhuma amaso abarundi. Murazi ibyo yagiye asezeranya abarundi kuva yashika ku butegetsi, ariko benshi bakemeza ko nta na rimwe ku ijana arigera akora ku byo yasezeranije abarundi. Murazi ukuntu ajya imbere y'abarundi akarira ngo ubucamanza bwarapfuye, ariko se ntimwabonye ibyo yakoreye mu rubanza rwa General Alain Guillaume Bunyoni? Byaraboneka neza ko ari urubanza rwahereye mu biro bya Perezida Evariste Ndayishimiye, kandi ko ari urubanza rwahawe abacamanza rwamaze guhera. Murabona n'ibigenda bibera mu manza zitandukanye nk'ibiriko biraba kuri muganga Christophe Sahabu, aho apfungiwe akarenganyo. Amakuru dufise akaba ari uko Perezida Evariste Ndayishimiye afatikanije n'umutambukanyi we ndetse n'ibindi bihangange muri CNDD-FDD birishaka kwegukana ibitaro bya muganga Christophe Sahabu. Mwarabonye abafungwa bagaheza umunyororo ariko ntibapfungurwe. Mwarabonye abamara imyaka irenga 10 bataraburana nka Christine Butoya ndetse n'abandi benshi. Iki kikaba ari ikimenyetso cyashimangiwe na nyakubahwa umuperezida w'u Rwanda Paul Kagame, aho yavuze ko Ndayishimiye ari umubeshi ku rugero rukomeye cyane. Ariko abasesenguzi mu bya politike n'abakurikirana ibibera mu karere bakaba bemeza ko intambara imaze igihe ibera ku butaka bwa Kongo yabigiye kwimukira ku butaka bw'u Burundi, kuko Kongo yaramaze kubona ko itabona umutekano igicumbikiye abasize bakoze jenoside inkoramaraso, ikaba ishaka kuzohereza mu gihugu cy'u Burundi. Ndayishimiye nawe ati ndabakira rwose, ndaza mbafashe, mbahe byose, mbahe abagwanyi babatoza, mbahe ibikoresho. Akirengagiza ko igisoda ciwe aricyo gisoda kinaniwe mu karere, kandi akirengagiza ko ntaco yigeze akora kugira ngo yubake igisoda kuva yashika ku butegetsi, ahubwo nyabuna barabandanya gushira imbere iby'ubwoko kugeza aho igisoda cya kera cyahoze cyakuweho ndetse burundu kigasenywa cyane, n'amasezerano yari yasinyiwe Arusha akaba atarigeze yubahirizwa. Ibi byose nyine bikaza byerekana ko Ndayishimiye atabushobozi n'imbaraga afise byo gudwana intambara, naho ashaka kongera gusubiza abarundi mu bihe bigoye kandi mu bihe bikomeye cyane by'intambara. Ariko benshi bakabona ko ari we mukenyero afise, kuko nta kindi kintu gishoboka yabwira abarundi kuva yagera ku butegetsi. Ibintu byarayangaye kugeza aho abarundi bifuza ko mu gihe uwo yasubiririye umuhisi Petero Nkurunziza nubwo yapfuye yogaruka ku butegetsi, kuko intwaro ye ntibigeze babaho mu buzima bugoye ubwo barimo uyu munsi. Wa munezero abarundi bageze wabaye uw'amezi 15 yonyine gusa. Ibi birababaje cyane kandi birateye ubwoba. Uburundi bwugaye imbibi zo hasi buhana n'u Rwanda. Abarundi n'abanyarwanda twari twaranezerewe cyane aho Perezida Ndayishimiye yuguruza imbibi z'u Burundi muri Nyakanga 2022. Indwi zose zakurikiyeho
byarabonekaga neza ko ibintu bigenda neza. Icyo gihe yabikoze indwi zitatu inyuma y'ibogozwa rya General Bunyoni yafatwa nk'intambamyi. Imbibi zari zugawe mu kiringo ca gatatu ca Perezida Nkurunziza. Ndabibutse ko u Rwanda rutari rwarigeze rwugara imbibi ruhana n'u Burundi. Abarundi n'Abanyarwanda twari twanezerewe cyane tubonye ifoto ya Perezida Kagame mu biro bya Perezida Ndayishimiye muri Ruhuhuma 2023. Mu nyuma hakurikira urugendo rwa Angeline Ndayishimiye i Kigali muri Mukakaro 2023 n'urwa Jeannette Kagame i Bujumbura mu mezi yakurikiye ibyo bintu. Byari ibintu biryoshe kandi rwose byiza. Abanyarwanda barazaga mu gisagara bagakora ico bashaka cyose ndetse bagahaha ku buryo bukomeye bigatuma ifaranga riboneka mu gihugu. Rwose byari ibintu biryoshe. Naho bitahora bivugwa, imigenderanire y'u Burundi n'u Rwanda yasubiriye gutosekara kuva abasoda b'u Burundi batanguye gupfira muri Nord Kivu, aho bagwanira hamwe n'umuhari FDLR w'Abanyarwanda bagirizwa ko bakoze ihonyabwoko mu mwaka w'1994 mu Rwanda. Mu gihe Ndayishimiye yari yaje ari uwirukana FDLR mu Burundi kuja gusanganira urugamba nayo muri Kongo, byarababaje u Rwanda naho rwo ataco ruvugira hejuru. Ni ukuri byarababaje u Rwanda kubona Ndayishimiye ahitamo gukorana n'abasize bahekuye u Rwanda kandi bagifise n'ibitekerezo byo kugaruka guhungabanya u Rwanda, bakaba bagifise n'ingengabitekerezo ya jenoside. Ibi bintu byarababaje u Rwanda ku rugero rukomeye cyane kandi babona ko u Burundi ari umugambanyi ukomeye cyane. Ibintu byakomeje kugenda bigenda nabi kugeza aho Ndayishimiye ubwiwe avuga ko ahamagariye Abarundi ndetse n'Abanyarwanda kurwanya ubutegetsi bwa Kigali. Naho bitahora bivugwa, ni ukuri Ndayishimiye yakoze amakosa akomeye cyane. Ibintu byunyutse muri Kigarama 2023 aho inyuma y'igitero cari gitabara mu Gatumba, Perezida Ndayishimiye yagirije u Rwanda ko ari rwo ruri inyuma ya Tabara. Byatangaje benshi mu gihe Gatumba iri ku rubibi rwa Kongo. Abasoda b'u Burundi bakaba bamaze imyaka 2 bagwana na Tabara muri Sud Kivu mu bice bita Huti Plata Uvira, ubundi bufise platoni 2 muri ako gace kuva mu mpera za 2021. Perezida Ndayishimiye afatanya Tabara n'abashatse gutembagaza ubutegetsi muri 2015 mu gihe umuhari wavutse witwa Fronabu Tabara muri Rusama 2011. Kuva uvuka wamye ukora aho nyine muri Uvira. Tabara yarakoze igitero ca mbere mu Burundi muri Kigarama 2014 mu ntara y'Ibitoki utera Uvira muri Kongo. Muri iyo myaka yose General Godefroid Niyombare yari arongoye igisirikare cy'u Burundi, ahandi hatwara iperereza ry'u Burundi. Nimba General Niyombare afatanye na Tabara, byoca bivuga ko uwo muhari washinzwe n'igisoda cy'u Burundi n'ikinyoma. Ibi byose bikaza bishimangira bya binyoma bya Ndayishimiye na mugenzi we w'u Rwanda yavuze ko agira ibinyoma bitagira abandi. Abasenga nimusengere igihugu n'akarere. Amajambo amaze iminsi avugwa na Perezida Ndayishimiye be n'iyi ngingo yo kugara imbibi birafise isano n'ibiriko birabera muri Nord Kivu muri Kongo. Amakuru dukura mu barasirazuba mu basirikare b'u Burundi bariyo aravuga ko intambara ishobora gusubira kubuka ku rugero rukomeye vuba cyane kandi ikubukira mu Burundi. Aho ni mu gihe Perezida Tshisekedi yari yamamaje avuga ko azotera u Rwanda. Byaramunaniye, none Ndayishimiye ngo niwe ushaka kwihandagaza ngo abikore. Bishitse amajambo duherutse kumva mu Burundi azoba icirwazo cyo kwinjira muri iyo ntambara. Ni ukuri birababaje kandi birateye ubwoba. Hagati aho amakuru y'ibanga dukura mu bansi ba Ndayishimiye muri CNDD-FDD yo avuga ko babona urwanko n'u Rwanda nk'akaryo keza kabafasha umugambi wabo. Ndabibutse ko mu rubanza Igitega, General Bunyoni yagirije u Rwanda ko rwahaye Perezida Ndayishimiye amakuru ajanye n'ibyo Bunyoni yaganira n'abantu. Mu yandi majambo, Bunyoni afata ko u Rwanda
rwamwononeye umugambi. 2024 na 2025 ishobora kuba umwaka utoroshe mu karere cyane cyane ku butegetsi bwa Ndayishimiye. Ndayishimiye yahisemo gukorana n'abajenosideri ariko agiye gukubitirwa nabo hamwe kugeza ku munota wa nyuma. Abajenosideri ariko arifatanya nabo nta cyiza bamugezaho. Niyo mpamvu agiye guhura n'ingorane zikomeye cyane igihe atabihagarika. RDF ikaba yakinjira nk'uko yabigenje, ikaba yajya mu gihugu cy'u Burundi kugeza igeze i Gitega, kugeza igeze kwa Ntare, amaze ikereka Ndayishimiye ko ariko arakina n'ubuzima bw'abantu barenga miliyoni 15. Ibi byose bikaba biri kuva mu makuru yacu y'ibanga yemeza ko Ndayishimiye kariya ari agashinge bamuteye gato cyane, ko ibiri inyuma ari byo byinshi kandi ko yuba agiye guhura n'akaga gakomeye cyane. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.